Donc, azul fell-awen, azul wi ɣ-d-ittwalin, azul wid ɣ-iḥemmlen. Teẓram akk, yewweḍ-d useggas amaynut, aseggas amaynut, 1972, d aseggas ara ɣ-d-yawin timument. Je suis sûr et certain. Je le sens. Ḥusseɣ belli aseggas ara ɣ-d-yawin timument aseggas-agi. D aseggas anda ad yuɣal umger ar bab-is. D aseggas anda ad yuɣal wakal i lejdud-is. D aseggas anda ad tuɣal tmeslayt ar imawlan-is. Ẓram akk ddunit amek tetteddu, amek netteddu. Wa yetteddu ɣef uḍar, wa yetteddu s ibilu, wa yetteddu s tkeṛṛust, wa yetteddu s ukamyu, wa yetteddu s lbabur, wa yetteddu di lavyu. Afrux yettafgen, yettafeg, ay yettafeg ula d bururu. Donc, mkul awal s lmeɛna-s. Nebɣa ad nẓer kra n temsal kan akkagi di ddunit-nneɣ. Acḥal ayagi tura? Aseggas kamel, nekkni ara nhedder, nekkni ara nettɛeggiḍ. Weḥd-i kan bɣiɣ ad xedmeɣ un bilan i wid iqedcen akk, ama d wid umi nsemma les makistes, ama d wid umi nsemma les patriotiques kabyles, ama d wid umi nsemma les terroristes irebraben, ama d wid umi nsemma les xawaxawistes. Donc, teẓram akk Yennayer mačči d tayaziḍt-nni kan, neɣ d ayaziḍ-nni kan i d ṣṣeḥ. Alors, yiwet teqcict truḥ ad d-taɣ ayaziḍ, yenna-yas: "Armi d tura i d-temmektaḍ, tebɣiḍ ad yi-taɣeḍ?" Yenna-yas: "Wellah ma zewǧeɣ yid-m." Yerwel i uyaziḍ-nni. Ẓad nekkni, mi ara d-tiniḍ ad taɣeḍ, c'est-à-dire ad tzewǧeḍ, kif kif. Donc, azul fell-awen ar kulli Iqbayliyen. Azul, ḥemmleɣ, bɣiɣ kan ad ken-id-smektiɣ akk d acu d tamurt taqbaylit, anwa i tt-yebnan tmurt taqbaylit. Teẓram anwa i yebnan tamurt taqbaylit? Teẓram anwa i iɛetben mliḥ ɣef tmurt taqbaylit? Lameɛna nekkni ngumma ad s-nerr lxir, ngumma ad s-nexdem ajurni-ines. Asa. Azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Ah, tḥezneḍ? Aql-ak i Fransa f yiman-ik. Yak mačči ḥerraga, tesɛiḍ lekwaɣeḍ. Yesɛa lekwaɣeḍ, yesɛa kullec. Ula d ayaziḍ, ayaziḍ, ay atmaten, nekkni ayaziḍ deg ugudu meskin, deg ugudu i yeggan, deg ugudu i isett. Dagi xedmen-as ttawil Iṛumyen. Donc, atan win ixedmen la Kabylie. Donc, Yennayer amerbuḥ, Yennayer aseɛdi. Ur ilaq ara nettut aɣyul. Iɛawen-aɣ mliḥ, mliḥ, iṭṭef-aɣ afus. Ixdem-aɣ tayet. Nettkel fell-as. Jamais nfud. Jamais neɛteb. Jamais nɛebba akken iɛebba netta. Netta, nettawi-t, ma nfud ad d-nagem yis, ma nebɣa ad nesseḥmu ad d-nawi s isɣaren, ma yella nebnu ad d-nawi s ṛṛmel, u ad d-nɛebbi ssiman. Aɣyul d aɛezzul ar ɣur-i nekkini. Aɣyul d aɛezzul. D aɛezzul. Ay aɣyul-iw. Awa s-iniɣ i Lmulud Zeddak ad ɣ-d-ixdem yiwet taɣect. Ay aɣyul-iw. Ah? Donc, ay Iqbayliyen, imi hna ma d-uɣaleɣ kan ar lehdur-nni neɣ tɣeṭṭen. Teẓram akk-lli aseggas kamel, aṭas i iqeddcen ɣef tmurt taqbaylit, ama s Facebook, ama s YouTube, ama s TikTok, ama s Instagram, ama s ilahen-agi akk-lli, les réseaux sociaux-agi, ama s tektabin, aṭas ḥader ad nettu diɣent, aṭas i iketben, aṭas i yettarun, ama s les commentaires kan akkagi, mačči alamma ixdem en live neɣ en direct. Yeɛni aṭas, aṭas i iqeddcen. Nekk ad wen-d-fkeɣ un bilan ass-agi i walaɣ ayen xedmen nutni lqern u 15, lqern d nnefs. Donc, un siècle et 550 ans i nxedmen deg-neɣ nekni. Ass-agi, presque, mazal-aɣ waḥed 30%, 70%, nesfeḍ-it deg iqerra Iqbayliyen. Ayen reṣṣan nutni. Lqern u rebɛa, lqern u 500, neɣ acḥal, lqern u nnefs. Ayen reṣṣan, tiktiwin-nsen, lekdeb-nsen, amek i s-qqaren tura, l'hypocrisie-nsen, neɣ la fausse histoire-nsen, i xedmen deg uqerru n Uqbayli. Ass-agi aql-aɣ 70%, iḍelli kan i nebda. Ḥseb, à peu près la majorité, yeɛni les premiers akk yebdan les lives, ad d-iniɣ ahat 2015, 2014, 2015, 2016, imir kmaṣin les lives-agi. Mebla ma nettu wigad ixedmen, bien sûr, mačči s Facebook, mais nekkini, je me concentre justement à les réseaux sociaux-agi, ɛawnen-aɣ mliḥ, mliḥ. U yerna, on n'a jamais été violent am nutni, bac akken ad xedmen la, amek i s-qqaren tura, nutni qqaren-as inticar l'islam-nsen, neɣ ur ẓriɣ ara, s la violence, s ssiyuf, acḥal zlan, acḥal nɣan, s lxuf. Nekni mebla ma nezla, mebla ma nenɣa, mebla ma newwet, d ṣṣeḥ, nreggem. Ula d rregmat-agi, ahat lukan mačči d nutni i ɣ-t-id-yewwin, ur ten-nettissin ara. Nekni s teqbaylit neẓram akk ur nreggem ara. Donc, aṭeyyaḥ-nsen, rregmat-nsen. Nekni ur nesɛi ara ccɣel-agi, ma d nutni i ɣ-t-id-yewwin. Lameɛna, tiswiɛin, d asduqqes. Qqaren-ak, bɣiɣ akka i s-yenna Lwennas, t-yerḥem Rebbi, amkan-is di ṛṛeḥma. Wala taɛrabt-agi mazal-itt quand même deg yilsawen-nneɣ, mi ad d-nettarra ciṭuḥ ciṭuḥ, wellah ar ay atmaten, ar deg wasmi i xeddmeɣ akka ciṭuḥ les lives, ar ḥeffḍeɣ taqbaylit, ar ttafeɣ imeslayen, ar wammag ar nruḥ akk deg-sent. Ar wammag ar nedda, yewwi-yaɣ wasif d asawen. Mais quand même tura aṭas i ttwaliɣ, même di Facebook ketben s teqbaylit, s temɛemrit. Ad sen-iniɣ vraiment aḥuddu aḥunu fell-awen. Aṭas i ttwaliɣ diɣen takit. Xas akken ɣran taɛrabt, mais xeddmen des commentaires s trumit, c'est-à-dire c'est pour dire basta. C'est une langue obscure, c'est une langue ur tesɛi ara akk lmeɛna. Aṭas i yukin belli l'Algérie, awal-agi déjà ur ɣ-yenfiɛ ara, ur yettekki ara deg umezruy-nneɣ. Drapeau-nsen, aṭas ahat ur neẓri ara, nuɣal nɛeggeḍ belli ẓran belli drapeau-nni melmi kan i tettwaxdem, en 1839, d Arumi i tt-ixedmen, asmi-s l'Algérie en 1839, drapeau n Msali Lḥaǧ kan ar dagi, yerna muqlet kan ay atmaten, amek i d-teɣli teswiɛt. L'Algérie xleq-itt-id Urumi, itrasi-tt s double décimètre Urumi. Arǧu meqqar ad ken-profitiɣ ad twalim ciṭṭaḥ akk. Drapeau, txaḍ-itt neɣ tfabriki-tt-id trumit. Émilie Busquin, nenna-t-id déjà, d tameṭṭut n Msali Lḥaǧ. Hata. Ɛebdelqader izenz Lezzayer après. Ɛebdelqader izenz-itt i Iṛumyen. Tameṭṭut n Msali texdem-d drapeau d taṛumit. Win i d-ixelqen l'Algérie, teẓram akk diɣ d aṛumi. Akka gar kulli, wwten amek, justement, ara ɣ-settun taqbaylit, ara ɣ-settun Cacnaq, ahan ass-agi, akk Imaziɣen ad ttfitin Yennayer, ttfitin seg wul-nsen, pour dire i lɛerbub-agi, inselmen-agi i yebɣan ad ḥerqen, inselmen ad k-qqaren d leḥram. Nekkini nniɣ-asen, d kunwi d arraw n leḥram, mačči d Yennayer. Yennayer mačči d mmi-s n leḥram. Yennayer d mmi-s n laṣel, d kunwi d arraw n leḥram. U d kunwi i d iṭeḥḥanen, d kunwi ur nesɛi ara lsas, ur nesɛi ara azal di ddunit. Ad teskiddibem, ad texlaqem, ad tesnulfuyem ayen ur nemɛin ara. Ad tekksem akal i wabɛaḍ, d imakaren, d ixeddaɛen. Ad tebɣam ad tekksem tameslayt, ad tekksem tiyemmatin. D kunwi. Pourquoi je m'adresse i yinselmen? Axaṭer Aɛraben ur ttxedimen ara tagi. Xedmen s Lqur'an-agi-nsen, s tneslemt-agi xedmen akk annect-agi. Xaṭer kan mačči ssebba d tineslemt, ad ɣ-tt-id-awin ar tmurt taqbaylit, neɣ ar Tefriqt Ugafa-agi, ur ttruḥun ara Iɛerbuben. Ɣezwa, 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 ɣezwa. Ha-t-an anda ssawḍen s lɣezwa-nsen. Nekkni neqqar, ma tɣezzeḍ, ad tɣezzeḍ wa, ad tɣezzeḍ wa. Ha-t-an nutni anda ssawḍen. Donc, le bilan nekk i walaɣ, nekk ad sen-d-iniɣ akk wigad i yi-ttabaɛen, wigad i yi-smeḥsisen, wigad i yi-d-isellen, xas regmen-iyi-d, xas tikwal nettecceḍ akk, on est des êtres humains. Xaṭer nekkini d idammen i sɛiɣ, i lkor-inu mačči d lpitrul. Nekkini lkor-inu d idammen. La nature humaine akka i tga. Ad tzeɛfeḍ, ad tkalmiḍ, mais aṭas i d-ssneɣ sɣur-wen diɣent, wid i yi-d-ismeḥsisen. Mekkneɣ lwehhi-w nekkini ar weḥfaḍ, ar wid yettmeslayen akka ɣef teqbaylit, ɣef umezruy n teqbaylit. Ḥemmleɣ ad sleɣ i tuɣac n wid ixeddmen ɣef teqbaylit, wid i d-ittmektayen les verbes, wid i ɣ-d-ismektayen les verbes, wid i ɣ-d-ismektayen akk ameslay, lehdur, neɣ les coutumes, neɣ les traditions i nesɛa Ama d ccḍeḥ, ama d leɣna, ama d acewwiq. Ḥemmleɣ ad sen-sleɣ. Qqareɣ akk les commentaires, lɛibad i d-yettceggiɛen les commentaires, qqareɣ-ten akk. Ttrépondiɣ i tilifu pour tout le monde. Kra n win i d-issawlen, la mezga-s, ad k-yini Ḥmed Aberkan, ssawleɣ-as ur d-répond ara. Des fois, ssawaḍeɣ alamma d 200 les coups de fil. Tikwal, ma ur stufaɣ ara, mi d nekk i sen-yettɛawaden, nekk i d-yettnadin fell-asen. Ayɣer? Bac akkenni ad d-ḥefḍeɣ ɣer ɣur-s d acu ara yi-d-yini. Ma yenna-yi-d déjà azul, aɛṭik ṣṣaḥa n wayen txeddmeḍ d aṭas. Ha-t-an amek tḍerru i win yebɣan ad ixdem, win yebɣan ad iqdec, ur yettbeddil ara lvista s yiɣes am uqjun. Xaṭer llan iqjan ibeddlen lvista. Ass-agi, qqaren-ak i lemtel, aqjun ma yettemmeɣ-d fell-ak, yella wi t-iceččayen. Aqjun ma yettemmeɣ-d fell-ak, yella wi t-iceččayen. Donc, aṭas n yeqjan i d-yemmɣen fell-aneɣ, parce que llan wid i ten-iceččayen. Aṭas n yeqjan i d-yemmɣen fell-aneɣ, parce que llan wid i ten-iceččayen. Aṭas n yeqjan i d-yemmɣen ɣef teqbaylit, parce que llan wid i ten-iceččayen. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive Tamazɣa. Vive Tafriqt Ugafa. Igawawen anda ma llan, ḥuddu aḥunu fell-awen. Akka i ilaq ad nili. Ilaq ad nili d irgazen. Yiwen usmekti kan, leɛca, imi ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, mmektaɣ-d Sliman Buḥafs, mmektaɣ-d Lxuḍir Buclaɣem, mmektaɣ-d Sufyan Authentique, mmektaɣ-d Kamira, tameṭṭut yettkafaḥen ɣef Yennayer, ass-agi attan di lḥebs mebla ssebba. Yerna nessusem akk s Imaziɣen. Xaṭer normalement mačči ala nekkni ad d-ikkren ad tt-nḥudd. Kra n wanda yella Umaziɣ, ilaq ad iɛeggeḍ, ad ixdem ṣṣut-is ɣef Kamira, xaṭer nettat i yellan responsable ɣef tmaziɣt. Aṭas nniḍen, am Lwennas Ḥemzi, ḍeggren-as temẓi-s acḥal ayagi, akk am arrac-nneɣ akk, meẓẓi meqqer, yewwin lḥebs, ur nɣin, ur ukiren. Ad asen-iniɣ ad ken-ixdeɛ Rebbi. Ay inselmen, ay iɛerbuben, ay izzayriyen, ay ixeddaɛen, a wid inekkren idammen-nsen, a wid inekkren tayemmat-nsen, a wid imeḍlen baba-tsen d amuddir, yemma-tsen d tamuddirt, aytma-tsen d imuddiren, yessetma-sen d timuddirin. Ha-t-an ay atmaten, qqleɣ-d ul-iw. Yennayer amerbuḥ, Yennayer amerbuḥ. Mazal ad ttprépariɣ yiwet n taɣect ɣef Yennayer-agi. J'espère ahat ad wen-teɛǧeb. Ad wen-tt-id-xedmeɣ après. Ad teqqim akkagi. Win yebɣan ad tt-iɣenni, bien sûr, ad tt-iɣenni. Nniɣ-as mreḥba s win i d-yewwḍen, nettraǧu-t acḥal aya. Di Yennayer Imaziɣen, ay s i nefreḥ, ay s i nezha. Yekkes lxiq deg wulawen, nemlal d wid d-teǧǧa tasa. D aseggas ajdid i d-yewwḍen, Ass-a ar ɣur-neɣ d tameɣra. Ddunit tbeddel acciwen i d-nnan imezwura. Ad neẓẓem lebṣel s allen i uɛdaw ur ɣ-nebɣi ara. Ad neẓẓem lebṣel s allen i uɛdaw ur ɣ-nebɣi ara. D taqbaylit, d taqbaylit i ttmeslayen, ur telli tuqqna tuffra. Ǧǧan-aɣ-tt-id yemɣaren, d agerruj mebla snesla. Wigi tura, wigi n tura ma d-neṭqen, rran tablaḍt sufella. Ur ẓriɣ ara ma yella kra n bravo ara yi-d-tinim neɣ ala. Walaɣ ara les commentaires. Ad waliɣ ma iɛǧeb-awen usefru-agi. Ad nwali. Atan ak-iqqar Zigumar, ak-iqqar yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Un bon poème, bravo. Bien, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ha-t-an akken i ɣ-tessefraḥ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ kan akk s l'image-agi d tamelḥant. Ata dagi akk d titteffaḥin tifirsin. Yenɣa-tent akk ugris. Akka, akka ɣ-tenɣa ddewla. Mais chaque pluie a son beau temps. D ulaqrar ad yali wass. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.